Ongula ombwanawa Omuwa, otandi ku pandula molwa esiku epe. Otandi ku pandula sho wa pendulandje nowa gwedhelendje kwesiku limwe mevi lyaanamwenyo, okutanga edhina lyoye. Otandi ku pandulile iilonga yandje, otandi ku pandulile ezimo lyandje, otandi ku pandulile uuwanawa woye nohole yoye nesilohenda lyoye wapandje. Otandi ku pandulile shoka to ningilendje naashoka wa ningilandje. Otandi ku pandulile uudhigu nekonakono lyeitaalo lyandje mbyoka ya ningindje ndi kale nda kola. Otandi tanga edhina lyoye eyapuki. Amen. Molwa omapandulo goye nuudhiginini woye ku Kalunga, Omuwa oteku yambeke shi toyamo naashi tozimo. Omuwa otaka ningitha aatondi yoye mboka taya yompinge nangweye ya sindike komeho goye. Ngele tayeya otaya zilile ondjila yimwe, ashike otaya kashalakana oondjila heyali taya matukapo. Omuwa otaka yambeka iilonga yiikasha yoye noteku udhitha iigadhi yoye. Nomuwa Kalunga koye oteke ku yambeka mevi ndyoka teke li kupa. Anu inda mesiku wa humbata esindano.